Bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina i bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gereja ku bas wari-wari si reh enda. Siperdiateken momo, janah pe enggo masuk momo enda i bas grup WA-nta Aron. Jadi, enda pe ipersingeti kami denga kerna momonta enda. Si lima Romawi, perpulungen jabu-jabu i bas sektor sada, terem si pulung 10 kalak, kolekte 70.000. Sektor dua, 16 kalak, kolekte 120.000. Sektor telu, siwah kalak, kolekte 33.000. Sektor empat, empat kalak, total kolektena la idah kami lit jenda. Sektor lima, lima kalak, terem si pulung 13 kalak, kolekte 85.000. Sektor enem, enem kalak, Sektor enem, dua kalak, Rp10.000. Sektor pitu, 17 kalak, kolekte 103.000. Sektor waluh, pitu kalak, kolekte 40.000. E maka irajutken kami i bas kerna selamat ulang tahun, bage pe ulang tahun perjabun man bandu turang senina kami si berulang tahun, kami runggun gereja ngataken bujur man bandu, ras ngataken selamat ulang tahun, Dibata masu-masu jabu, bage pe jabu perjabunndu. E maka, kebaktin Minggu 19 April 2020 i rumah masing-masing. PJJ sektor sada, terem si pulung waluh kalak, kolekte sada ras dua, totalna 40.000. PJJ sektor dua, siwah kalak, total kolekte 45.000. PJJ sektor telu, lima kalak, kolekte sada ras dua, 23.000. PJJ sektor lima, 28 kalak. Kolekte si pertama 150.000, kolekte si peduaken 140.000. PJJ sektor pitu, terem si pulung 14 kalak, kolektena 242.000. PJJ sektor waluh, dua kalak, kolektena si pertama 30.000, si peduaken 20.000. E makana kami i bas gelar diakonia runggun GBKP ngataken bujur man bandu kerina, turang senina kami si enggo mereken penampat guna turang seninanta si kena dampak Covid-19 enda, ntah pe corona. Kami runggun gereja ngataken bujur man bandu erkiteken Aksi diakonia enda enggo erdalan alu mehuli. Janah pe kami pe runggun gereja ersikap denga guna ngalo-ngalo paket si iberekenndu guna sipeseh kari man turang seninanta si membutuhken, si kena dampak Covid-19 enda. Jadi, i bas wari si sendah, kami pe runggun gereja ngalo-ngalo kerna luah si iberekenndu, kari kenca dung kebaktin enda enggo itimai kami i gedung KKR gereja GBKP Deli Tua enda. Jadi sekali nari kami ngataken bujur man bandu turang senina kami. Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini, e me minggu si ibabai kita ngejapken lias ate Tuhan Dibata. I ja kita ikelini dingen ipulahi i bas ukumen nari, kita enggo itebusi jenari iperembakken Dibata kempak diriNa arah kematen Jesus Kristus i kayu persilang. Dosa ras kelepakenta lanai ingetNa, jenari iatanken Dibata kita bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. Dage alu meriah ukurta, sipuji Dibata erkiteken Jesus enggo perdameken kita ras Dibata. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus si enggo mereken geluhNa mulahi manusia i bas dosa nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia si nampati kita si mere gegeh, gelah kita paguh i bas ngalaken perbeben. Lias ate Tuhan Yesus ndilo kita gelah dat bagin i bas kemulianNa si rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen. perbahanen ras sura-sura Dibata. Kerina percuban si reh man bandu e bali nge biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa, labo ipelepasNa kam icubai lebih asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam nggengkenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah. 1 Korinti 10 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia arah ende-endenta si niibabai song leader. ate Dibata si mbelin ku bas kegeluhen. Dibatanta e melias perkuah, ietehna maka labo kita ngasup mulahi dirinta i bas kuasa kematen nari. E maka itebusina kita arah kematen Jesus, gelah olanai kita ikuasai kematen dingen bene i bas dosanta. Terpujilah Kam, Tuhan, reh mengkah dingen malem kal ate Kam. Erkiteken lias ateNdu, mulahi me kami i bas kematen si teruk. Sipuji Dibata erkiteken lias ateNa man banta, alu ngendeken Kitab Ende-endenta si nibabai song leader. Pengakun dosa. Adi itatap Dibata ku bas pusuhta sekalak-sekalak, pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? IdapeteNa ndia pusuh si dem pengataken bujur i bas keselamaten si enggo ijujurkenNa? IdapeteNa ndia perukuren si ngergaken keleng ateNa? Pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Paksa teneng kita. Mari siakuken dosanta arah ende-endenta si nibabai song leader. kita pengalemi dosa, Dibatanta setia kap, keleng ateNa la ersibar, la itaktakiNa dosa manusia si meluat mekeresa. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, si nggejap ras ngakuken dosanta. Nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Yesaya 43 ayat 25. Erkiteken dosanta enggo isasapken Dibata, sipuji Ia arah ende-endenta si ibabai Song Leader. Ngoge kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Bilangen 14 ayat 17 seh 19, iogeken secara tunggal. Mari siperdiateken Pustaka Si Badiata sekalak-sekalak. Bilangen 14 ayat 17 seh 19, bagenda kata Dibata. E maka Tuhan, ertoto aku man bandu, cidahkenlah man kami gegehndu, janah bahanlah bagi si enggo ipadankenndu tupung nindu, "Aku Tuhan la sukah merawa, mbelin kekelengenku, setia, ras dem pengalemi dosa ras kesalahen. Tapi la banci la kuukum anak ras kempu-kempu, seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken, erkite-kiteken salah orang tuana." E maka genduari, Tuhan, sue ras kekelengenndu si mbelin, si tetap, mindo kal aku, gelah ialemindu min dosa bangsa enda, bagi enggo ialemindu ia mulai kin tupung itadingkenna negeri Mesir. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Guna megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Terpuji, termulia gelar Tuhan Dibata si Mada Kuasa. Seh paksa ku enda kerina kami anak-anakNdu, tetap iarak-arakNdu rikut ras pasu-pasuNdu. Maka kami pe tetap denga iberekenNdu gegeh ras kengasupen i bas ndalani kegeluhen enda. Terlebih pe Tuhan, i bas kami guna muji ras muliaken gelarNdu si badia. Genduari kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap guna megiken kataNdu i bas minggu enda. Tuhan, pesikapNdulah pusuh ras ukur kami, gelah arah kataNdu e tangkas tuhu ibegiken kami. Tertambah-tambah pengangkan kami nandangi Kam, bage pe kiniteken kami, terlebih i bas situasi paksa si genduari enda. Bujur Tuhan, ngerana dage Kam Bapa, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan renungenta pe khotbahta i bas minggu enda, mari ras-ras kita bukasa, e me i bas kitab Roma, Roma 3 ayat 1 seh i bas ayat si pewaluhken. Adi enggo sidat kerina Roma 3 ayat 1 seh i bas ayat 8, mari enda sioge alu antiponal. Kita lebe kerina si dilaki, bage pe iungkuti kari kam ka kerina si diberu. Adi rumah, ganci-ganci kita ngogesa, dilaki pe ras si diberu. Adi enggo sidat kerina, bagenda katana, mari dage sibenaken. Adi bage i bas kai pe lebihen, sulihi sekali nari. Adi bage i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban, ntah lit kin nge gunana isunatken e? Dage, adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tapi uga adi arah kesalahenna e reh ulina teridah kin kebujuren Dibata? Kuga ninta, salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana. Umpamakenlah lit kalak si atena ersoal nina, "Adi arah kejahaten e maka pertangkasna teridah keadilen Dibata seh maka Ia ipermuliaken, ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak erdosa?" Seh jenda, mejuah-juah man banta kita kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini. Artina e me lias ate Jahwe, lias ate Dibata. Adi siperdiateken i bas kita ndalani kegeluhenta, Enggo piga-piga dekahna kita i bas situasi perkembangan, tapi si lit i tengah-tengah bangsa negaranta enda pe, e me kerna pengaruh virus corona, COVID-19 enda, semaka melala nge enda situasi perbeben si ngejapken kita, seh paksa genduari enda pe mungkin saja lit piga-piga temanta mengalami perbeben si meningkat ka asangken bas wari-wari si deban. Tapi jelas siidah, i bas situasi si enda, maka tuhu-tuhu tetap tergejap i bas kita, lias ate Dibata e tetap si nemani ras ngarak-ngarak kita i bas ndelani kegeluhenta. Adi siperateken janah adi sirenungken i bas kita ndalani kegeluhenta seh paksa-paksa bagi si genduari enda, tuhu-tuhu tergejap i bas kita, maka teridah me tetap Dibata e setia man banta. Bagi nina temanta i bas minggu enda, Dibata setia i bas perpadanenNa. Adi sinen i bas arti kata setia, berarti la mobah i bas perpadanenNa. Semaka arah kesetian e i bas manusia pe ndalani kegeluhenna, teridah nge integritas kinitekenna, integritas kegeluhenna i tengah-tengah doni enda. E maka, i bas kita pe selaku anak-anak Dibata, semakin kita setia i bas ndalani kegeluhenta, baik i bas Tuhan Dibata, bage pe i bas kegeluhenta sesama manusia, dia teridah integritasta selaku anak-anak Dibata si cukup mehuli. E maka, i bas kita pe, sanga situasi paksa genduari enda, ngejapken tuhu-tuhu Dibata e pe tetap nemani dingen kelengi kita bagi si ipadankenNa man kerina kita anak-anakNa, maka Dibata tetap nge ngkelengi kalak si tetap tutus dingen ernalem man baNa. Bagi siidah i bas invokasionta i bas minggu enda, si tertulis nai i bas Kitab Korintus si enggo siogeken, maka je ikatakenna, bagi nina i bas si e, asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam nggelengkenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulang. Bage kesetian Dibata i bas perpadanNa pe si gejapken kita i bas paksa-paksa si genduari enda. I bas kita ngenanami kiniseran enda, i bas kita ngenanami perbeben enda, labo kita itadingkenNa, tapi iberekenNa gelah kita ngasup ndalani kegeluhenta. IberekenNa gegeh gelah ngasup kita nggelengkenca, janah radu si iberekenNa pe man banta dalan pulang. E maka, i bas situasi paksa genduari enda, marilah kita pe tetaplah setia man Tuhan, bagi Dibata tetap nge setia nandangi perpadanenta, perpadanenNa nandangi kita anak-anakNa. I bas kesetiaan Dibata nandangi perpadanenNa jelas idah i bas kita selaku anak-anakNa, ipindona maka kita pe hiduplah setia man Tuhan Dibata. Tek kita maka Tuhan Dibata e erkuasa dingen ermulia, seh maka man baNa sajalah kita tetap ersembah dingen muji ras muliaken gelarNa i bas kegeluhenta segedang-gedang geluhta. Jadi, i bas situasi paksa genduari enda, enda la erbanca mobah kinitekenta nandangi Tuhan Dibata. La erbanca kita kiam i bas kinitekenta. Mungkin saja lit nge enda si mempengaruhi, tapi ngajuk-ngajuk kita i bas perbebenta, tapi i bas kita tetap setia nandangi Tuhan. Tek kita, Dibata tetap erkuasa dingen ermulia i bas gedang-gedang geluhta, tetap sipuji dingen muliaken gelarNa i bas kita ndarami kegeluhenta. Enda me si nipersingeti Rasul Paulus i bas paksa si e, ia erban surat ku perpulungen Roma. I ja i bas paksa si perpulungen terjadi lit piga-piga persoalen perbeben si dapina, terlebih i bas persoal e me kalak Jahudi ras kalak si la Jahudi. Je itekanken Rasul Paulus uga harusna situhuna kalak si enggo ipelimbarui, ntah pe uga situhuna kalak si enggo ngaloken Yesus Kristus selaku anak-anak Dibata i bas ia ndalani kegeluhenna. Alu bage, i bas ia tek nandangi Tuhan Yesus Kristus e, tetap ia ernalem man baNa, janah hubungenna pe sesama manusia teridah tetap harmonis, la lit je saling mengecilken ntah pe menyombongken sada ras si debanna. I bas situasi ndalani kegeluhen enda, payo nge piga-piga lit nge enda siidah. Kepeken selaku anak-anak Dibata, lit ngejapken maka ia lebih mehuli nandangi kalak si deban. Lit ka deba-deba ngejapken maka ia lebih mejile, termasuk i bas erkiniteken pe nandangi kalak si deban. Padahal adi iperdiateken, mungkin saja Dibata labo mbeda-bedaken manusia e, tapi Dibata tetap mperdiateken i bas manusia ndalani kiniteken. Enda teridah i bas paksa si e kalak Jahudi. I ja i bas kalak Jahudi enda, ia tek maka keselamaten e ialoken arah ndalanken Undang-undang Musa. Janah ia menganggap maka ia situhuna bangsa pilihen Tuhan si istimewa i bas ia ndalani Tuhan. E maka ia ngatakenca, i bas ia ndalani kegeluhenna ibandingkenna ras bangsa-bangsa si deban, maka ia nge si ngaloken keselamaten e, labo bangsa-bangsa si deban. Endam ilayasi, endam ipersingeti Rasul Paulus man perpulungen Roma, gelah perpulungen si tek nandangi Tuhan Yesus Kristus i bas Roma i bas paksa si e, menghadapi situasi si e, tetap ia megegeh, tetap ia paguh, tetap ia setia nandangi Tuhan Yesus Kristus si enggo nebusi dosa-dosa manusia. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas si e man banta kita kerina enda pe jadi persinget. Gelah kita selaku anak-anak Dibata ola min sempat ndabuh ku bas sikap bagi bangsa Jahudi si lebih menyombongken dirina asangken kalak si deban. Padahal kepeken bangsa Jahudi enda tuhu-tuhu memang tek nandangi undang-undang ntah pe Taurat Musa, tapi kepeken i bas ia ndalanken undang-undang Dibata e, hukum Taurat e, labo idalankenna alu penuh ntah pe labo idalankenna alu payo i bas ia ndalani kegeluhenna. Seh maka i bas ia sendiri pe ngatakenca selaku bangsa pilihen si memang ngaloken undang-undang Dibata, e me i bas hukum Taurat, janah tek ia arah e maka ia ndatken keselamaten i bas perdalan kegeluhenna, labo kepeken ia setia ndalankenca. Labo kepeken ia setia cidahkenca i bas kegeluhenna tiap-tiap wari. Si luar biasa, i bas perdalanen kegeluhenna malah ia nundalken Dibata, ikut ka pe piga-piga nembah man gana-gana ntah pe dewa-dewa bangsa-bangsa si deban. Enda erbahanca maka Tuhan Dibata merawa nandangi bangsa enda. Tuhan Dibata labo ncidahken i bas situasi si e pe meriah ukurna, tapi kala i bas situasi si e Dibata nehken rawana nandangi bangsa Israel i bas paksa si e. E maka, je Rasul Paulus persingeti maka kalak Jahudi, tapi Jahudi si tuhu-tuhu, labo icidahken arah secara lahiriah, ntah pe kedagingen, tapi si tuhuna kal icidahken e me arah rohani. Maksudna ngatakenca, kalak Jahudi ngatakenca, ia ndatken keselamaten arah ndalanken undang-undang, rikutken pe tradisi si ilakoken i bas paksa si e, alu ngelakoken sunat, e maka kalak si la isunatken i bas paksa si e, labo ia ngaloken keselamaten. Enda ilayasi Rasul Paulus, maka kepeken labo e, labo tanda e nuduhkenca maka kita ngaloken keselamaten. Tapi sunat i bas kita kalak Kristen, lanai bo secara kedagingen, tapi i bas pusuhta. I bas pusuhta enggo isunatken, seh maka secara kedagingen, ntah pe sura-sura kedagingen e enggo inantangken, seh maka kita pe ndalanken bagi si ngena ate Kristus i tengah-tengah kegeluhenta tiap-tiap wari. E maka kalak Jahudi i bas paksa si e kinitekenna itunjukken arah tanda-tanda fisik ntah pe secara jasmaniah kurang ndalanken uga ndalanken si tuhuna i bas paksa si e. E maka enda pe man banta kita i bas paksa kudere enda ipersingeti Tuhan Dibata. Maka labo perlu kepeken tanda-tanda lahiriah si tuduhken maka kita enda enggo jadi anak-anak Dibata. Tapi tanda-tanda secara batiniah, secara rohaniah, secara pusuh, i bas ukur, i bas kita ndalani kegeluhenta. Teridah memang i bas ndalanken kita muji ras muliaken Tuhan Dibata e pe, cidahken kinitekenta e pe, alu bulan ukur dingen ukur bersih i bas ernalem nandangi Tuhan Dibata. E maka adi bage, lit kalak ngataken, "I bas kai nge lebihen kalak Jahudi e iasangken kalak bangsa si deban?" Adi memang i bas bangsa Jahudi ndai pe ikataken labo kepeken istimewa i bas tanda sunat, bage pe i bas ia ngaloken hukum Taurat e. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, labo ka berarti kalak Jahudi e lanai istimewa i bas kita selaku anak-anak Dibata. Kalak Jahudi e mbue istimewana i bas ia pe selaku anak-anak Dibata. E maka, i bas sipatna si menuntut maka ia lebih istimewaken, ia lebih ibanggaken, lebih itunjukken nilai lebih i bas kalak si deban, enda nge si la payo i bas sada versi sipat kalak Jahudi enda. Mungkin i bas paksa kudere enda pe sipat si bage lit berkembang, e me sipat keegoisen i tengah-tengah kegeluhen manusia. Adi la ia mempunyai, tapi ianggap nilai lebih nandangi kalak si deban, labo akapna payo. E maka, e ituntut, isungkun, adi bage kai nge lebihna kalak Jahudi e asangken kalak si deban. E maka man banta kita kerina, kita pe harus mengakui. Aminna pe maka kita bangsa-bangsa si deban, si labo bangsa Jahudi, si enggo ngaloken kekelengen, si enggo ngaloken keselamaten i bas Yesus Kristus e, lanai lit bedana bangsa Jahudi, bangsa Junani ras si debanna, tapi enggo seri kerina. Tapi Paulus ngatakenca, tentu lit nge mbue kelebihen i bas kalak Jahudi enda. Pertama lebe ikatakenna, man kalak Jahudi me lebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Pertama perkatan-perkatanNa iendesken Dibata man kalak Jahudi. Enda salah sada keistimewaan. Seh maka arah perkembangan perdalanen kalak Jahudi enda berkembang kiniteken seh man banta kita kerina. Bedana, je i bas si e idah maka kalak Jahudi tetap ia tek nandangi undang-undang hukum Taurat, la ngaloken i bas keselamaten i bas Tuhan Yesus Kristus nari. E maka, adi bageken situasi, adi bageken keberadaanna, lit ka si nungkunsa ngatakenca, adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, enda labo ngatakenca maka Dibata lanai setia man padanna. Perban Dibata ngataken i bas setia nandangi perpadanenna, adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, Apakah enda la mengataken maka Dibata lanai setia man padanNa? Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, Rasul Paulus ngatakenca, Dibata tetap setia i bas perpadananNa. Bagi i bas ogen si nioge kita ndai, i bas Kitab Bilangen 14 ayat 17 seh 19, je tuhu-tuhu teridah kesetian Dibata e. Kesetian Dibata i bas perpadananNa, adi siperdiateken, Dibata lit perpadananNa nandangi kita manusia. Pertama ikataken, tetap engkelengi kalak si ernalem man baNa. Si peduaken, Dia akan menghukum kalak si menundalken ntah pe si mencurnaken gelarNa i bas neraca kegeluhen. E makana Dibata setia i bas perpadananNa, lit dua versi yang akan kita terima i bas kita ndalani kegeluhen. Adi kita tetap setia man Tuhan Dibata, kita akan menerima kemalemen ate si tuhu-tuhu. Tapi adi kita labo setia janah nundalken Tuhan Dibata, perpadananNa ngatakenca, maka Ia akan menghukum. Adi siperdiateken i bas ogenta ndai si luar biasa, kesalahen bapana ihukum, terus i bas sinusurna si peteluken bage pe si peempatken. Cukup luar biasa kesetian Dibata pe teridah i bas karena ketegasenNa i bas Ia ndalanken kai si enggo ipadankenNa. Jadi, melala kita maun-maun terlalu terbuai i bas ndalani kegeluhenta. Dibata setia i bas perpadananNa ninta, siakap maka Dibata tetap nge ermalem ate, tetap nge ngalemi dosanta, tetap nge erkeleng ate, uga pe sibahan i bas tengah-tengah doni enda. Dibata setia nge, Dibata erkeleng ate. E maka, i bas situasi perkembangan si e, terjadi salah pengangkan. Seh maka lit piga-piga kalak ngatakenca, adi i bas kesalahenta, adi i bas dosanta, semakin nyata kemulian Tuhan Dibata. Engkai maka i bas salahku, engkai maka dosaku, aku ihukum? Adi arah kesalahenta, semakin nyata kemulian Tuhan Dibata. Me labo salah kita erbahan dosa. Me labo salah kita erbahan salah. Bage piga-piga pengangkan si berkembang i paksa si e pe, i bas ia ngangkai secara sempit karena Dibata setia i bas perpadananNa. Tapi man banta i bas paksa enda pe persingeti, Dibata setia i bas perpadananNa ngatakenca, Dibata setia ndalanken kai si enggo ipadankenNa man banta. E me nehken kekelengen, bage pe nehken keadilen. E maka si luar biasa i bas si e, maka manusia aminna pe i bas ia ndalani kegeluhenna, je melala ngenda bual, ntah pe melala ngenda perbuat je ikatakenna. Tapi kekelengen Tuhan, tapi kesetian Tuhan la pernah terpengaruh oleh situasi perkembangan manusia, sifat manusia i bas si e. E makana i ja pe Dibata e, kuga pe situasi kegeluhen manusia, kebenaran Dibata tetap teridah. Janah la pernah kebenaran Dibata isalahken, ntah pe tersalahken i bas ndalani kegeluhen manusia. E maka, i bas si e man banta kita kerina, marilah enda pe persingeti man banta, gelah i bas setia perpadananNa e pe lebih mengajuk kita guna tetap ernalem man Tuhan Dibata. La kita mobah i bas perdalanen kegeluhenta, aminna pe lit kinisalanta i bas tengah-tengah doni enda. Dibata setia i bas perpadananNa enda, adi sinen i bas ogen si enggo ioge kita ndai i bas Kitab Bilangen, je teridah. I bas paksa si e bangsa Jahudi sangana i perdalanen i bas negeri Mesir nari menuju tanah Kanaan. Dibata enggo jelas mpedarat ia i bas negeri Mesir nari menuju ku tanah Kanaan. Dibata enggo jelas ncidahken kuasa kemulianNa pe nandangi ia. I bas perdalanen berngi tiang api, ibereken Dibata. Ia perban suari tiang awan iberekenna gelah ola melasa. Tapi kai si terjadi i bas situasi si e? Bangsa Jahudi, perdalanen bangsa Israel i bas paksa si e tetap denga jungut-jungut. Tetap denga erbahan, ntah pe menguji kesabaren Tuhan. I bas Ia nemani bangsa e, naruhken bangsa e ku tengah-tengah negeri Kanaan si enggo ipadanken Tuhan Dibata. E maka ngidah situasi si e, siidah Dibata merawa. Seh maka Dibata atena ngkernepken bangsa e alu pinakit. Seh maka bangsa e kernep. Tapi perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, i bas bage belinna rawa Dibata e, je Musa ertoto nandangi Tuhan. Mindo ia gelah lit pengalemi dosa i bas Tuhan Dibata nandangi bangsa e. E maka, i bas pertoton Musa nandangi Tuhan Dibata, seh maka erkusur ukur Tuhan. Ipersingeti i bas si e uga perpadanen Tuhan Dibata nandangi bangsa Israel, nandangi nini-nini bangsa Israel nai, je ikatakenna, "Aku Tuhan la sukah merawa, mbelin kekelengenKu, setia ras dem pengalemi dosa ras kesalahen." Bage i bas perpadanen Tuhan nandangi nini-nini. E maka, i bas situasi pertoton Musa nandangi bangsa Israel man Tuhan Dibata, si Dibata mereken pengampunen man bangsa si e. Tapi jelas siidah maka kepeken kekelengen ntah pe kesetian si icidahken Dibata nandangi perpadanenNa e, je ikatakenna, labo kerina kalak Israel si berkat i Mesir nari ku negeri Kanaan e, seh ku negeri Kanaan. Tapi si seh ku negeri Kanaan e hanya piga-piga kal ngenca, e me kalak si la mendaloken Dibata. Jelas je siidah perpadanen Dibata nemani bangsa e, bangsa Israel e tetap nge seh ku negeri Kanaan. Tapi oknum i bas bangsa Israel si e piga-piga si enggo nundalken Tuhan Dibata, mbuen maten i tengah dalan, la seh ku negeri Kanaan. Enda me kesetian perpadanen Tuhan Dibata. Keputusen Dibata si enggo ijanjiken Tuhan la mobah, aminna pe situasi perbahanen manusia si berbeda-beda i bas dalan Tuhan. Dibata tetap ncidahken kebenaren, aminna kerina manusia perbuat, seh maka kebenaran Dibata e tetap teridah. E maka man banta kita kerina pe perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, aminna pe bualta ntah pe uakta labo ieteh temanta, tapi kebenaran Dibata tetap nge teridah, aminna pe kita erbual. E maka man banta kita kerina, enda pe persinget, gelah ula nari kita erbual, seh maka lanai lit kata guak si ndarat arah babahta selaku anak-anak Dibata. E maka man banta kita kerina, perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, arah kesalahenta e, je kepeken teridah kebenaren ras kemulian bage pe kebujuren Dibata. Je maksudna ngatakenca, labo Tuhan Dibata membenarken kesalahenta, tapi situhuna Tuhan Dibata mereken kesempaten man banta guna untuk bertobat. E maka, adi lit i bas sada situasi man banta kita dari kegeluhenta, i bas salahta e pe kepeken malem denga ateta. Je tempa-tempa labo kita ndatken situasi si berat ntah pe perbeben dalam kegeluhenta, ingatlah, itu hanya masih merupakan kesempatan yang diberikan Tuhan untuk bertobat guna ngikutken selaku anak-anak Dibata. E maka, i bas kita pe, aminna pe mbue dosanta, aminna pe mbue salahta, adi lit pertobaten, reh kita nandangi Tuhan Dibata, Dibata tetap ngapuli, Dibata tetap ncidahken kekelengen ateNa. E maka ikatakenNa, "Aku labo pedas rawa, janah Kualemi salah dosa kerina anak-anak manusia si reh guna ndilo nandangi Aku." Tuhan Dibata setia i bas perbahanenNa. E me mereken pasu-pasu si ngingetken maka Ia akan mereken kemalemen ate bage pe mehukum kalak si ninggalken Ia. E maka man banta kita kerina i bas Minggu Misericordias Domini enda, enda mpersingeti kita gelah ngasup min kita lalap ngejapken lias ate Dibata e. Seh maka tuhu-tuhu bagi Dibata e setia i bas perbahanenNa, marilah kita pe tetap setia nandangi Tuhan Dibata i bas ndalani kegeluhenta, i bas erkiniteken, aminna pe melala perbeben, aminna pe melala percobaan. La kita sempat ndabuh ku bas sipat kesombongen rohani. La kita sempat ndabuh i bas kita menundalken Dibata, mencari jalan lain guna kesenangen ntah pe kemalemen ate i bas ndalani kegeluhenta. Aminna pe lit perbeben, aminna pe lit kesusahen, tapi kita tetap mampu memikul salib. Bagi nina Tuhan Yesus, "Ise atena ngikutken Aku, maka pikullah salibmu." E maka man banta kita kerina, i bas minggu enda, enda me seh man banta, gelah kita pe tuhu-tuhu i bas Dibata setia nandangi perbahanenNa, tetaplah kita nggeluh setia selaku anak-anak Dibata. Ras kita ertoto. Isehken kami bujuren bandu Tuhan, arah kataNdu enggo ipersingetindu kami, maka kepeken perpadanenndu si isehkenndu pe nandangi kami kerina anak-anakNdu, tetap nge kami ikelengiNdu, i bas kami tetap ernalem nandangi Kam. Tapi kalak si nundalken Kam, kalak si la ngikutken Kam, ia ihukum. Tuhan Dibata, mindo kal kami, gelah i bas kerina dampar kegeluhen kami enda pe, tetaplah kami ipelimbaruiNdu, seh maka kami pe tetap ngasup setia nandangi Kam. I bas kiniteken kami, si la ituduhken kami hanya i bas secara lahiriah, tapi secara kerohanian pe, ukur penggejapen kiniteken kami teridah arah perbahanen kami. Terpuji termulia gelarNdu, Bapa. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari ras kita tedis. Marilah ras-ras kita kerina, siakuken kerina kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, si tubuh i bas nguda-nguda nari, si soh Maria, tergelar si Maria, si ngenanami i Mesir, sangana perentah Pontius Pilatus, nepa ku kayu persilang, mate, janah nusur ku doni kemate, peteluhuriken keke bas si mate nari, nangkih ku surga, pertuna pemuh Dibata, Bapa si sibar kuasana, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadanen kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kura, kegeluhen si rasa nari. Amin. Perpulungen banci kam kundul. E maka genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Nina Dibata i bas kita ngendesken persembahenta, "Endeskenlah turandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si merukur." Mari sidesken persembahenta, janah ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 471. Mari ras kita ertoto. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan. Tergejap i bas kami, tetap Kam nemani ras masu-masu kami kerina anak-anakNdu. Seh paksa kundul enda Bapa, kebutuhen kami tetap mencukupken arah pasu-pasu. IdahNdu nge Tuhan, perbeben-perbeben si idapi kami bas ndarami kegeluhen enda, baik i bas tingkat perekonomian, bage pe i bas kerna ukur kami si melala kal terganggu, terbebani i bas kerna situasi keberadaan paksa si kundul enda. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, tek kami lias ras keleng ateNdu tetap nge nemani dingen ngarak-ngarak kami, seh maka kami pe tetap berekenNdu kejuah-juahen ras kemalemen ate. I bas ndarami kegeluhen kami seterusna enda Tuhan, tetaplah iarak-araki pasu-pasuNdu, icikepNdu kami kerina alu tanNdu si melias, gelah sada pe kami la celus, tapi tetap ngasup ernalem dingen meriah ukur, i bas kami tetap ngerembakken diri nandangi Kam saja i bas ndarami kegeluhen enda. Bage pe Tuhan, i bas ndarami kegeluhen enda, mungkin lit piga-piga senina dingen turang kami i bas perpulungenNdu pe Tuhan, si enggo tambah-tambah kecakapna kiniseranna pe i bas keberadaan si kundul enda. Mekuah ateNdu Tuhan, si enda pe tetaplah berekenNdu ukur si erlayas, tetap berekenNdu man bana kemalemen ate dingen kiniteken si pakuh, gelah ola i bas kiniseran si idapina enda jadi perbeben si berat, si mengganggu i bas pemikiren ras perkembangan jiwa, terlebih pe i bas kerna kiniteken nandangi Kam. Ertoto pe kami man bandu Tuhan, man teman-teman kami, i ja i bas paksa kundul enda pe, si mungkin saja enggo terkena kerna virus corona enda, seh maka ia pe enggo menjalani isolasi, baik secara pribadi, bage pe i bas rumah sakit. Tuhan Dibata mindo kal kami, gelah ipegegehindu ia, iberekenndu kiniteken si paguh, maka aminna pe idalanina si e, tapi tek ia. Ia iberekenndu kesembuhen total, kesembuhen sempurna alu kuasa Tuhan kami Yesus Kristus. Semaka aminna pe idalanina si e, ngasup tetap ia bergembira, bersukacita i bas ia ndalani kegeluhenna. Tuhan Dibata, erpengarapen kal kami man bandu, maka senina dingen turang kami pe i bas paksa genduari enda, si mungkin saja pe lit si nitadingken keluarga kekelengenna akibat kerna pinakit si enda, ntah pe ras si debanna. Tuhan, berekenndu man bana tetap gegeh pengapul si tuhu-tuhu, gelah ngasup ia dingen megegeh ia pe i bas ngalo-ngalo situasi keberadaan si e dingen ernalem nandangi Kam saja. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto pe kami man bandu Tuhan, i ja i bas genduari enda kekelengen kami si nehken persembahen pengataken bujurna. I bas ia pe ngejapken tetap nemani ras pasu-pasu i bas usaha mersama cawir metua. Enda pe Tuhan tetap berekenndu maka kinirlayasen kemalemen ate, kesehaten dingen kejuah-juahen man pengusahana pe ras kerina si erdahin. Bage pe man kekelengen kami pertua Bapa Isabella Sembiring. Tuhan, tetaplah Kam si masu-masu dingen ngarak-ngarak ia si jabuna. Maka i bas ia ngejapken pasu-pasundu si mbar man bana, ertambah-tambahlah kemalemen atendu i bas ia kerina si isi jabuna pe. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, kekelengen kami pe i bas nehken iuran diakonia. Aminna pe situasi paksa genduari enda, ingetna denga Tuhan tanggung jawabna guna nehken iuran diakonia. Kami kerina pe anak-anakndu Bapa, meriah kal ukur kami adi ngasup bas enda. E maka berekenndu man kami gegeh kemalemen ate, berekenndu man kami keriahen ukur, semaka kerina pe kami tetap muat bagin i bas nehken iuran diakonia kami i tengah-tengah gerejandu. Tuhan Dibata, malem kal ate kami i bas penemani rikut ras pasu-pasundu nandangi kekelengen kami i bas paksa gelah minggu enda ia berulang tahun. E me kekelengen kami Ernest Alfonsus W. Saragih si 15 tahunken, bage pe Haris Osvaldo si 26 tahun, Edian Ebatana Ginting 35 tahun, Hormat Barus si 41 tahun, bage pe Arifin Ginting si 54 tahun, Puput Y. T. Beru Ginting si 29 tahun, bage pe kekelengen kami Orija Pramanta Ginting si 10 tahun, bage pe kekelengen kami Bella Regina L. Beru Ginting si 15 tahun, Aluma Hera Beru Sembiring si 15 tahun, bage pe kekelengen kami Boroh Beru Sembiring si 66 tahun, bage pe Bastian Perangin-angin si 37 tahun. Tuhan Dibata, i bas tambah umur kekelengen kami enda, tambah-tambahlah gejapkenna kekelengen ras lias atendu, kemalemen ate i bas ia ndalani kegeluhenna. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, bujur ikataken kami, aminna pe kami lanai banci pulung ras-ras guna ngurati katandu i bas perpulungen jabu-jabu kami. Kepeken Bapa, tetap nge enda ilakoken kami i rumah kami masing-masing. Idah kami bas momo enda Tuhan, maka enggo sehken nge enda momo tandana ia ngelakokenca i tengah-tengah jabuna. Tetap pasu-pasundu kerina Tuhan, semaka kerina anak-anakndu ermeriah ukur ermalem ate, guna ngurati katandu i bas perpulungen jabu-jabu si enggo ilakoken i rumah masing-masing. Bage pe PA kategorial Lembaga Moria Mamre ras debanna. Tuhan tetap si mereken gegeh kemalemen ate, maka tuhu-tuhu kerina pe ia ndalankenca i Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto pe kami man bandu Tuhan, e me i bas panitia kerja rani, situhuna Tuhan rikutken situasi kerna perpadanen i bas ngikutken kerja rani i bas tahun 2019, kami enggo banci ngenandungi kerina adangen kami si enda. Tapi bas situasi si enda pe Bapa, langa kami kerina banci ngelunasi si enggo ipadanken kami e. Mekuah atendu Tuhan, iberekenndu gegeh man kami, tetap berekenndu man kami simpar pasu-pasundu. Tek kami Bapa, alu kuasa Tuhan kami Yesus Kristus, kerina kami mis ngelunasisa pe. Bage pe Tuhan Dibata, malem kal ate kami, i bas kebaktin Minggu si biasana harus ilaksanaken kami, radu ras kami pulung i rumah pertotonNdu. Tapi i bas pagi si genduari enda pe ilakoken kami i jabu kami masing-masing. Runggun gerejaNdu ngelakokenca secara live, janah perpulungenndu ngikutisa pe i bas live si nilakoken runggun. Kerina perpulungenndu i bas sektor 1 seh sektor 8. Idah kami Bapa erbahan kebaktin, aminna pe langa bo kerina ngelaporken nandangi runggun gerejaNdu i bas jumlah si pulung bage pe jumlah persembahenna. Tapi tek kami Tuhan maka kerina perpulungenndu sada pe la lit ukurna ermeriah ukur adi la ilakokenna i tengah-tengah jabuna. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto kami man bandu, man pemimpin bangsa negara kami enda pe, gelah tetaplah min iberekenndu kebijaksanaan man bana, guna banci ndalanken kebijaksanaan si reh i bas Kam nari, seh maka bangsa kami enda pe banci pulah i bas perbeben virus corona, tapi COVID-19 enda. Idahndu kap Tuhan enggo melala bergejolak i bas keberadaan si genduari enda. Bahkan bantuan-bantuan si nibereken pe i tengah-tengah bangsa negara kami enda, melala ka nge warga bangsa negara kami enda lit merasa ia la adil i bas pembagian si e. Mungkin saja iarapkenna, ialokenna, tapi la ia ngalo. I bas e Tuhan, mindo kal kami, berekenndu kerina kebijaksanaan pemimpin-pemimpin kami. Bage pe man kerina anggota, bage pe kami masyarakat i tengah-tengah bangsa negara kami enda. Seh maka sada arih kami, sada ukur kami pe, guna menghadapi situasi masalah enda. Alu bage kami la lit si pandang kunjuten, la lit perpecahen, tapi lit lalap kedamen, kemalemen ate i bas kami ndarami kegeluhen kami i bas situasi virus corona COVID-19 enda pe. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, runggun gerejaNdu, kerina serayanNdu, bage pe pengurus perpulungen jabu-jabu, berekenndu tetap ukur si erlayas dingen ermalem ate. Seh maka aminna pe Tuhan, la idalanken kebaktin Minggu bagi biasana, bage pe perpulungen jabu-jabu bagi biasana pulung, kerina kami serayanNdu, tetap ngejapken tugas pelayanan kami. Kami ndalanken kerina tugas panggilen nandangi si seh nandangi kami. La kami terlale-lale i bas situasi si enda. Tapi kami kerina serayanNdu tetap mediate guna ndalanken tugas pelayanan si payo, si metunggung iakapNdu i bas situasi paksa genduari enda. Janah tek kami, maka kerina pe pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, tetap ngersada arih sada ukur, guna tetap ndalanken tugas pelayananna, aminna pe situasi i bas paksa si genduari enda. Bujur Bapa, bereken tetap gegeh, bage pe kengasupen pemimpin gerejaNdu, gelah ia pe tetap erlayas i bas ndalanken kebijaksanaan si reh i bas Kam nari. Terpuji termulia gelarNdu Bapa. Kerinana enda isen kami i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, asa bancina mari ras kita tedis, mari ras isehken perpadanenta man Dibata i bas minggu enda. I bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata, Kai nge ndia si jadi perpadanenta ras Ia? O Tuhan, enggo kualoken lias ateNdu jadi gegehku. Erpadan me aku nggeluh setia man baNdu. Dibata enggo mulahi manusia arah kuasa dosa, jenari idilona manusia naksiken keleng ateNa. O Tuhan, kuendesken diringku man baNdu, gelah idah doni enda keleng ateNdu arah perbahanenku. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende nomor 500. Ibabai song kita. Mari ras kita toto penindaten Tuhan Yesus Kristus ninta dengan ikhlas. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan tugas wari si enda, alemi kami salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak bapa kami. Ula min kami baba kam bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari, sebab Kam me si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Berkatlah naksiken keleng ate Dibata, gelah idah doni enda maka Dibata erkuasa njagai dirindu. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Yesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man bandu gelah lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Yesus Kristus alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin. cuman lain sendiri bajunya, dia akan di tengah. Oke. Shalom, mejuah-juah man banta kita kerina, selamat hari Minggu, Dibata si masu-masu kita. Jadi, bujur ikataken kami man banta kita kerina, si tetap setia ngikuti kebaktin Minggu secara live si ilakoken tengah-tengah gerejanta. Tek kami maka arah e pe sitik-sitik enggo tertamari keketehan ateta guna reh ku rumah Tuhan i bas kebaktin Minggu bagi biasana si ilakoken. E maka, i bas paksa genduari enda pe, erpengarapen kami tetap man bandu, gelah kerina kita ngawan perpulungen, sikataken bana kita, adi lit denga si langa seh informasi man bana. Maka siupayaken tetap i tengah-tengah gerejanta, tetap silakoken kebaktin Minggu secara live, janah iarapken kami kerina perpulungen ngikutisa i jabu masing-masing kebaktin enda janah banci lakoken. Terlebih i bas paksa genduari enda pe bujur ikataken kami, i bas minggu si lepas enggo sidalanken kerna aksi sosial, tapi aksi diakonia i tengah-tengah gereja. Tuhu-tuhu meriah kal ukur perpulungen. Tuhu-tuhu meriah kal ukur temanta si luar gerejanta, tapi si la salah kiniteken man banta pe ngaloken aksi diakonia. E maka arah genduari enda pe kataken kami, enda langa bo ngadi, terus nge enda idalanken si ikoordinir ketua diakonianta, pertuanta Budi Tarigan, diakenta Budi Tarigan i tengah-tengah gerejanta GBKP Deli Tua. E maka, enda pengarapen kami, maka kerina kita, bage pe senina dingen turang kami, baik warga Deli Tua, i ja pe kam tading, banci nge guna nehken ras-ras kita aksi diakonia ku tengah-tengah gereja enda. E maka, irencanaken adi banci min gelah tiap minggu enda sisalurken, la gia mbue-mbue, tapi terem kalak temanta ngejapken karena kemalemen ate i bas Tuhan Dibata nari. Jadi banci sisehken pe kari ku tengah-tengah gerejanta, mungkin labo tiap wari, mungkin itaruhken, tapi banci ka nge tiap minggu itaruhken tu i bas jam-jam 10, bage ia i bas si e kerina banci ka siupayaken, tiap keraben enda enggo mis sisalurken ku tengah-tengah kekelengenta si ngerokenta. Jadi enda me arapen kami, maka labo enda ngadi, tapi terus nge silakoken, asa kai si reh bage ka kari sisalurken, janah enda pe tetap nge ilaporken kami arah WA grupta, arah seksi IT-ta, guna man banta kita kerina. Jadi enda pengarapen kami, maka Dibata rah tetap si masu-masu kita, bujur ras mejuah-juah. Shalom ras mejuah-juah banta kita kerina. Dibata si masu-masu kita. Bujur.